Shosho Nganez. We on? Si on? Alright. Ngiyangena. Sure mfethu, ozalana. Sure mfethu, kuhamba kanjani mfethu? Sure. Mfethu, uyafika nje igasi, ngabona ukuthi ithiza nje mfethu. Ngiyafika indaba mfethu. Mfethu, unayo PlayStation mfethu. PlayStation nginayo, nami ikhona iPlayStation indaba. Hayi okay, cha khulileka mfethu, ayikhona lento le mfethu, asambe soyiginqa mfethu, khulileka. Asambe soyiginqa. PlayStation. Hayi khulileka, sana uyangazi. Wena sana uzala lapho usulolo ukuhamba kakhulu. Yabona sana, phathe phela lapho kuthela uzala sana. Yonke le ndawo yami, yonke le ndawo. Setha PlayStation yakho manje. Yes. Pause boy. Nayi razo yami ke manje. Ithini? Lo, uthi PlayStation yangi. Ubani? Ubani okuxhaphazayo? Angimazi. Senzo wena lo mfethu. Ya mina Senzo mfethu. Yebo Senzo mfethu yami. Utheno yena ophethe la. Sephethe. Usewuphethe kangaka. Sephethe wena la wena. Sephethe wena la wena. Mekwenzani lo? Mele ibele ngixhaphaze, ibele ngishaya ngamabra. Manje qeda kwenza yona. Qeda kwenza yona manje. Ungayenzi leyo. Nazo, sha. Ngibulala. Riding through the hood, now my cheetah. Feeling all good, now my cheetah. Been a long journey, Pandu bono manje sidlu busha bet, now my cheetah. Spending this rex, now my cheetah. Sikuqisale ingane, now my cheetah. Ngobi life ain't never been a guarantee, so that would turn up is a new motto. Sure, spilling at the lotto. Living life I cannot fathom. All this honey's in the champagne.